Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Tau toe maʻu e faingamālie moʻui. Tau lau tāpuaki pea tau lau monū. ʻOku ou fakaafeʻi e team worship ke mou meʻa mai ki muʻa ni. ʻOku ou fakaafeʻi pē mo kinautolu ʻoku nau kau he team worship. ʻOku nau loto ke nau hiva maʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni. Neongo naʻe ʻikai ke mou lava mai ʻanepō, ka ʻoku ou fakaʻatā pē, kapau ʻoku ke siʻi fie meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he poletaki e ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku ou fakaʻamu pē ke meʻa mai ki muʻa ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tataki ʻaki ʻa e praise and worship ʻo e ʻaho ko eni, tau ʻai ha pasipasi, talitali lelei ʻa e ʻOtua ʻoku ne heni ʻi hotau lotolotonga ke kau fakataha mo kitautolu. ʻOku ou fakaʻamu ke kamata ʻaki ʻa e praise and worship ʻo e pongipongi ʻa e efiafi ko eni, ʻa e kiʻi lēsoni ko eni, pea mei he tangata kui. ʻIa Sione vahe 9, veesi 1 ki he 3, pea mo e veesi hono 16, ʻoku pehē hono fakalea: Pea ʻi heʻene ʻalu ange naʻa ne ʻilo ha tangata naʻe kui, ʻa ia naʻe fanauʻi ʻo pehē. Pea fehuʻi kiate ia ʻe heʻene kau ako ʻo pehē, Lāpai, ko hai ne angahala, ʻa e siana pe ko ʻene mātuʻa, ʻo tupu ai hono fanauʻi kui? Pea tali ʻe Sīsū, Naʻe ʻikai ko ha angahala ʻa e siana ni pe ko ʻene ongo mātuʻa, ka ʻoku ʻai ʻe Sihova koeʻuhi ke fakaeʻa ʻiate ia ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua. Haleluia. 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 Pea lea ai ha niʻihi ʻo e kau Fālesi ʻo pehē, Talaʻehai ko ha tangata ia mei he ʻOtua, he ʻoku ʻikai te ne tauhi ʻa e Sāpate. Ka ka pehē ʻe he niʻihi, ʻO lava fēfē ʻe ha tangata ʻoku angahala ke fai ha ala mana pehē? Pea naʻe hoko ha manavahē ʻiate kinautolu. Ko ia naʻa nau ui ange ʻa e tangata naʻe kui ko hono tuʻo ua, ʻo nau pehē ki ai, Ke ke ʻaʻapa ki he ʻOtua, ʻoku mau ʻilo ʻe kimautolu ko e tangata ni ko e angahala. Pea tali ai ʻa e siana, Ko e meʻa ki haʻane angahala ʻoku ʻikai te u ʻilo. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo, naʻa ku kui ka kuo u ʻā. Haleluia. Ko e fakatokanga kiate kitaua he ʻaho ko eni, naʻa ko ho fokoutua, naʻa ko ho mahakiʻia, hangē ko e kui ʻa e tangata ko eni, ʻoku ʻai ʻe Sihova ke fakaeʻa ai hono lāngilangi, hono māfimafi. ʻOku ou tuʻu ʻi he ʻaho ko eni ke u lea fakataha pea mo e tangata kui. Talamai ʻe he kau toketā kiate au te u paʻa. Ko e fakalotolahi eni kiate kimoutolu ʻoku mou mahakiʻia fakaesino. Talamai kiate au ko hoku taʻu 20 te u paʻa. Ka ʻoku ou fakafetaʻi he ʻaho ko eni, kuo tāpuakiʻi ʻaki au ʻe he ʻEiki ha malava. Haleluia. Fakafetaʻi. Ko e meʻa ʻoku ʻikai malava ke vakai ʻe he tangata ʻoku malava ia ʻe he ʻOtua. ʻĒmeni. Haleluia. Talamai teʻeki ke mou kole ha meʻa ʻe taha ʻi hoku huafa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Kole pea te u foaki ke kakato homou fiefia. Kapau ko e fokoutua ʻiate koe, ʻoku ke pehē ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha felāveʻi, ʻoku ou fakaafeʻi koe. Kole ʻi he huafa ʻo e ʻEiki pea te ne foaki kiate koe. Haleluia. ʻOku ou fakaafeʻi he ʻaho ko eni. Haleluia. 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 Kiʻi ke mau fika kamata ʻaki pehē mai ʻoku ou fakaafeʻi ke mou meʻa ke tau kau fakataha. Pehē mai hika ko eni ke tau fakataha ʻi he feohi fiefia. Talamai ke tau ʻaʻeva ʻi he maama ʻo e ʻOtua. Haleluia. Ko e taha ke pā ke Sihova, tau pehē, ko e tau ʻaʻeva ʻi he maama ʻo e ʻOtua. Let's get together and sing in the light of God. Hallelujah. Te mau hoko ki he ivi ʻoku mai manimani mai. Hallelujah. ʻOku ʻikai ke tau hake falo ʻEiki. Amen. ʻOku ʻikai ke tau femanimaniʻaki, tau felulululuʻaki. Ke tau maʻu māfana, ʻo e Laumālie ʻoku hoko mai kiate kitautolu. ʻAlo manimani. Yes. Lulululu. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Hallelujah. Haleluia. Fakafetaʻi. ʻOku ou talitali fiefia ai ʻaki e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Haleluia. ʻA kimoutolu foʻou, pea mo kimoutolu naʻa mou puli ʻi he ngaahi lau māhina pea mou toe meʻa mai he ʻaho ni. Haleluia. Fakafetaʻi. Tukulolo he efiafi ko eni. Talitali lelei ʻa kimoutolu. ʻĒmeni. Haleluia. Hangē pē ko e fakatapu pea mei muʻa ni, siliva mo e koula ʻikai ke mau maʻu. Ko e huafa māʻoniʻoni ʻo hotau ʻEiki Fakamoʻui. Ko ia pē ʻoku mau tuʻu ai. Fakafetaʻi. Ke mau kei fakamoʻoni. ʻIkai ke ʻi ai ha toe huafa te mau polepole. ʻIkai ke toe ʻi ai ha huafa te mau ʻi. Ka ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku mau kei fakamoʻoni. Fakaafeʻi ke tau hiva, hiva pē ke tau lele fakapuepue. Haleluia. Kau ikuna pē te nau maʻu e pale. ʻĒmeni. Haleluia. ʻOua te tau foʻi he lele ʻi he fakapuepue. Ke tau lele, ke tau maʻu hotau kolosi, hotau kalauni mo e teuteu hotau ʻEiki. Lele fakapuepue. Haleluia. ʻOmi ʻa e ivi, ko ia pē te ne ʻoatu ʻa e ivi. Ko ia pē te ne ʻoatu ʻa e mālohi. Haleluia. Mo tau heni he ʻaho ko eni, ke tau ui hono Laumālie. Haleluia. Ke ne fakaivia mo ne fakafonu kitautolu ʻi he kelesi faifio. ʻĒmeni. ʻO loto tatau. Haleluia. Tau hivahiva ʻo pehē mai, ʻoku ʻi heni ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Tau lotoloto mai. Haleluia. Ko hono ivi ikuna pē ko ia ʻoku tau heni ai he ʻaho ko eni. Haleluia. Haleluia. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū. Haleluia. fakataka. Feohi fakataka. Haleluia. Mo e kaungāfononga he ʻEiki. He tā ko ʻaku kuo kamata, he fiefia taʻengata. Kole ʻeku huʻu taʻengata. ʻI he ua mai ʻa maama, ʻa e masani ʻo e fonua. Tamai ē, talitali au he matavai. Au ai ʻeku monūʻia, ʻa ʻeku taʻataʻaʻia. ʻEiki, kuo ʻikai te u toe taʻengata. ʻI he ua mai ʻa maama, ʻa e masani ʻo e fonua. Tamai ē, talitali au he matavai. Au ai ʻeku monūʻia, ʻa ʻeku taʻataʻaʻia. ʻEiki, kuo ʻikai te u toe taʻengata. ʻEiki, kuo ʻikai te u toe taʻengata. ʻEiki, kuo ʻikai te u toe taʻengata. Sīsū ko e lalahi, maama ko ē ʻo māmani. Ke ke ulo mei langi kiate au. Mānava ʻi he folofola, fakaongo ki homau telinga, ke mau afe mei he vaʻe hala ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai ʻa e ʻAfiona. Huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu heni ki he Hau ʻo Tonga, Tupou Ono, pea pehē ki hono fale. Fakatapu foki heni ki he kau minisitā fonua, kau nōpele, pea pehē fakatapu ki he kau houʻeiki kotoa pē. Fakatapu foki ʻa Lomu haʻa matāpule. Fakatapu heni ki he kau ʻōfisa kolo, pehē kau pule fakavahe. Tangataʻeiki fonua pea pehē ki he fefine fonua ʻo Tonga kotoa pē. ʻOatu foki ʻene fakatapu heni ki he faifekau tokoni, ʻofa ki Honolulu Mahe. Pea pehē fakatapu heni ki he faifekau ʻo Healing, Hepisipa Lomu. Pea pehē fakatapu heni ki he ongo faifekau ʻo e youth, Sione ʻApa Siliva pea pehē kia Mina Tila Siliva. Fakatapu foki ki he faifekau ʻo e worship, ʻAmanita Esita Ika. Sekelitali Siasi pea pehē ki he sētuata, kau maʻu lakanga kotoa pē. Faifale ʻa tangata pea faifale ʻa fefine. Talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻetau fānau. Pea kia Sola mo Hakulangi, te fua ʻi he pangai ʻo e ʻEiki he ʻaho ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaaʻu atu e fakatapu ko eni kiate koe. Pehē foki e fakatapu heni ki he kau taki lotu kotoa pē faka-Kalisitiane ʻi he tapa pē ʻo māmani. Kau sētuata pehē kau pilikimi kotoa pē ʻi he ʻEiki. Tau kau fakataha he ʻaho ni ʻo maʻalali, ʻo talaki ʻo ongoongolelei ʻo hotau ʻEiki. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke fai ha malanga, pe ko ha fakamanatu pē ʻo e folofola ʻi he ʻaho ko eni. Ka ʻi ai ha lea mahehei, tuku ke hūfanga he lotu. Fakaʻamu pē te u ngāueʻaki ha ngaahi lea mahino, tau feʻinasiʻaki ai he folofola ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku fakamālō lahi foki he ʻaho ko eni ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene fakafou mai ʻa e fekau ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he Faifekau Tokoni, fakaʻinasi kiate au e tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou lau ia pea pehē ki hoku hoa mo e kiʻi fāmili ko e tāpuaki kiate au. ʻIkai ke ngata ai, ko e fuofua taimi foki eni ʻoku lava ai ke fakamafola ʻa e malanga mei he kiʻi siasi taʻeʻiloa ko ē ko e Kingdom Advance Church of the Holy Spirit. Ke fakamafola ʻi he ngāue. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi lahi ʻi he faingamālie ʻo e ʻaho ko eni. Fakatauange ki he ʻEiki ke folofola ʻi heʻene folofola he ʻaho ko eni. Folofola ʻoku manako hoku loto ke tō mei ai ʻa e fakamamafa malanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku hā ia ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono ʻi he tohi ʻa Sione. Pea ko hono vahe 8, te u lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ʻo ngata mei hono 12. Sione vahe 8, veesi ʻuluaki ki hono 12, ʻa ia pē hono fakalea. Ka ka ʻalu ʻa Sīsū ki he moʻunga ko ʻŌlive, pea ne toe uhu ki he temipale. Pea tānaki mai kiate ia ʻa e kakai kotoa. Pea ne nofo hifo ʻo ako kinautolu. Pea taki mai e kau sikalaipe mo e kau Fālesi ʻa e fefine naʻe moʻua ʻene angahala. Pea nau fokotuʻu ia ʻi he haʻohaʻonga. Pea toki lea kiate ia e kau taulaʻeiki, ko ʻenau tauheleʻi ia, heiʻilo te ne maʻu ai ha meʻa mo hono talatalaaki. ʻO nau pehē, Tangataʻeiki, ko e fefine ni naʻe mātuʻaki puke heʻene tono tangata. Pea ko Mōsese naʻa ne tuʻutuʻuni he lao ke tolomakaʻi ʻa e faʻahinga pehē. Ka ko e hā hoʻo lau ʻaʻau ki ai? Ka ka punou hifo ʻa Sīsū ʻo ne kamata tohi e kelekele ʻaki hono tuku. Ka ʻi heʻenau nafui ʻenau fehuʻi naʻa ne malanga hake ʻo ne folofola kiate kinautolu, Ko ia ʻiate kimoutolu ʻoku ʻataʻatā mei he angahala, ke ʻaʻana e fuofua tolo ki he fefine. Pea ne toe punou ʻo tohi e kelekele ʻaki hono tuku. Ka ka huhū tahataha ki tuʻa ʻa haʻa Siu ʻo fua fai mei he mātuʻa, kae ʻoua ke nau ʻosi ki tuʻa. Pea naʻe toe ʻa Sīsū tokotaha pea mo e fefine naʻe kei tuʻu ʻi he haʻohaʻonga. Pea malanga hake ʻa Sīsū ʻo ne pehē ki he fefine, Ko fē ʻa kinautolu? Kuo ʻikai ha taha te ne fakamaauʻi koe? Pea pehē ange ʻe he fefine, ʻEiki, ʻoku ʻikai ha taha. Pea meʻa ʻe ia, Pea ʻikai ke fakamaauʻi ʻe au koe. ʻAlu ā, hili eni, ʻoua te ke toe fai angahala. Pea toe folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au pē ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku ne muimui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fononga ʻi he poʻuli, ka te ne maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻene folofola. Ko e kaveinga malanga kuo tō mai he ʻaho ko eni, tō mei ai, fakapipiki ki he koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku pehē hono fakalea, Ko Sīsū ko e maama ʻo māmani. Ko Sīsū ko e maama ʻo māmani. Veesi malanga kuo toʻo pē ia mei he folofola naʻe lau, veesi 12 pē hono fakalea. Pea toe folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au pē ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku ne muimui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fononga ʻi he poʻuli, ka te ne maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. Ko e veesi ia ʻoku fakaʻamu ke tō mei ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ko e Kalisitiane tokolahi, pea ʻikai ke ngata he kau Kalisitiane, kinautolu ʻoku ʻikai ke nau tui faka-Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku puputuʻu ʻenau moʻui ʻi he fononga ʻoku nau fai koeʻuhi ko e ʻuliʻuli. Ko e ʻuliʻuli ʻo e pō. Pe ko e ʻikai ke ʻi ai ha maama ke fai ai e fononga. Pea ʻi ai e ngaahi ʻoku manavasiʻi ʻi honau loto, ʻi he fononga ʻoku nau fai, telia e ngaahi faingataʻa ʻo e pōʻuli. Pea ʻi ai e taimi ʻoku nau fakaʻamu ke ʻi ai ha maama ke ne hanga ʻo fakamaama kinautolu. ʻO tatau pē ʻi he fononga, ʻi he fāmili, tatau pē mo e ngāue ʻi he siasi. Moʻui fakafoʻituitui, taimi lahi ʻoku tau fononga ʻi he pōʻuli ʻoku tau fakaʻamu ke ʻi ai ha maama ke tau fononga ai. Ke lava he maama ko ē ke ne taki kitautolu, pea ke ne fakahinohino kitautolu he fononga ʻoku tau fai. ʻO aʻu ki ha tuʻunga ʻoku manavasiʻi e moʻui ʻi he fononga, koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e maama. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki he taimi lahi, taimi ʻoku tau fononga ai he pōʻuli. ʻOku ʻi ai e manavasiʻi ʻi hotau loto. Telia naʻa hoko ha fakatamaki taʻeʻamanekina kiate kitautolu. Ko e fehuʻi ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai nai ha maama ʻe lava ke fakapapauʻi ki ai ʻetau falala, pea ʻe lava ke hoko ia ko e maama ke ne tataki kitautolu he moʻui fakafoʻituitui, ʻi he moʻui fakafāmili, ʻi he moʻui pea mo e ngāue ʻa e siasi, pe ʻikai? ʻOku ʻi ai nai ha maama ʻe hoko ko e fakatuʻamelie ki he fononga pe ʻikai? Folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau vakai ki he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ko eni, ko e talanoa mahino ki he Kalisitiane kotoa pē. Ki he fononga pea mo e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū, ko e hili eni ʻa e lotu naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he moʻunga ʻŌlive. Pea pehē ʻe he talanoa ʻa e folofola naʻe uhu mai ʻa Sīsū ki he temipale. Ko e taimi ko ē naʻe aʻu ai ʻa Sīsū ki he temipale, naʻe ʻaukolo mai e kakai. Pea naʻe fakatahataha mai e kakai ki he temipale, ko ʻenau fie fanongo kia Sīsū pea mo ʻene ngaahi ako naʻe fai. Taimi ko ē naʻa nau aʻu ai kia Sīsū, naʻe pehē ʻe he folofola naʻe tangutu hifo ʻa Sīsū ʻo fai e ako kiate kinautolu. Pea he lolotonga ko ē ʻene ako ko ē naʻe fai kiate kinautolu, kuo taki mai ʻe he kau Fālesi mo e kau sikalaipe ha fefine ʻo fokotuʻu ʻi honau haohaoa. Ko e taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai e fefine ʻi honau haohaoa, naʻe fai e fehuʻi ko eni kia Sīsū, naʻe talaange, Sīsū, ko e fefine ko eni ko e fefine feʻauaki. Pea ko e lao ko ē ʻa Mōsese, ka ʻi ai ha taha ʻoku ne maumauʻi e lao, pea ko hono tautea ko e tolo ʻaki e maka, ko e tolo maka ʻi peke mai. Ka ʻoku mau fakaʻamu ke mau ʻilo ko e hā e lau ia ʻaʻau. Hā e folofola, punou hifo ʻa Sīsū ʻo teuteu ke toho ʻi he kelekele. Ongona ʻe Sīsū ʻoku ʻikai pē ke tuku e talatalaaki. Talatalaaki e fefine feʻauaki ko eni. Malanga hake ʻa Sīsū ki ʻolunga. Hā ko ia ʻi he folofola. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko ia ʻoku ʻataʻatā mei he angahala, ʻuluaki toʻo ko ē maka ʻo tolongi ʻaki e fefine. ʻOsi pē folofola ʻa Sīsū, punou ʻa Sīsū ʻo tohi he kelekele. Malanga hake ʻa Sīsū, ʻikai toe ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻu ai. Ko e fefine tokotaha pē naʻe tuʻu ai. Fehuʻi ʻe Sīsū ki he fefine, ko fā kinautolu? Tali ʻe he fefine, ʻEiki, ʻikai toe ʻi ai ha taha ia. Tō ai e folofola ʻa Sīsū, pea heʻikai te u hanga ʻo fakamaauʻi koe. ʻAlu ā, ʻoua toe fai angahala. ʻO aʻu mai he veesi malanga ʻo e ʻaho ko eni 12. Pea folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, ko au pē ko e maama ʻo māmani. ʻOku ou tui ko e akonaki ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni, pea ʻoku ou fakaʻamu ke mau ʻai pē folofola ko eni. Ko e akonaki ʻo e folofola ko eni ʻe kamata pē mei he veesi ʻuluaki. Pehē ʻi he talanoa, ko e hili eni e lotu naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he moʻunga ʻŌlive. Pea ʻikai ke ngata ʻi heʻene lotu ʻi he pō ko ia, ka toe uhu hengihengia ia ki he temipale. ʻOku ʻi ai ʻa e fakaʻamu ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke tau hanga ʻo teuteuʻi kitautolu, ke tau fakakaukau ange ki he maama ʻoku tau lolotonga ʻi ai. Tatau pē he moʻui fakafoʻituitui, mo e maama ʻoku ʻi homou ngaahi fāmili, maama ko ia ʻoku tau ngāueʻaki ʻi hotau siasi, pea mo e fononga ʻoku tau fai. Ke fakafehoanaki pea mo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo mai ki he malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻo fakaʻamu ke tau fakakaukauloto ange ki he ngaahi maama ʻoku fai ʻaki ʻa e fononga. ʻI he ʻaho ni, ko e ngāue ʻoku tau fai ʻoku fakaʻamu maʻu pē ke tau teuteu. Tau hanga teuteu ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē. ʻO tatau pē ʻi he siasi, ʻi he fāmili, mo kitautolu fakafoʻituitui. Taimi lahi ko ʻetau fakateuteu hotau sino ke tau moʻui lelei, tau faʻa ʻalu, fakamālohisino. Faʻahinga niu fakaholo ʻenau kai, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi inu, tau fanongo ai, fanga kiʻi vai ʻoku inu ke fakaholo, ko e ʻuhinga ko e moʻui lelei hotau sino. ʻOku kau ia he maama, ko e fakamaama kiate kitautolu he fononga ʻoku tau fai, ke hoko e fanga kiʻi ngāue ko ia, ko ha meʻa ke tokoni ki heʻetau moʻui. Ka ʻi he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū, naʻa ne fakaʻamu ki he Tamai ke tokoniʻi ia ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Ko ʻetau hanganaki atu eni ke tau fakamanatu e pekia ko ē ʻa Sīsū. Pea ko e kau eni ʻi he ngāue ʻa Sīsū, naʻe makatuʻunga ai hono ʻomai ki māmani ke fakakakato. Hili ko ē ʻene lotu ko ē he moʻunga, ʻikai ke ne maʻu ia ha mālōlō, toe uhu hengihengi ia ʻi he temipale. Faʻa taimi ʻoku tau faʻa ʻā kitautolu ʻo uhu ki he ngāue. Tau faʻa ʻā kitautolu ʻo uhu ki he kaungāʻapi, ko e fakasio ʻenau peleti, ʻenau kulo, pe ko ha meʻatokoni ke fai ha fakamāmālohi. Ngāue naʻe fai ʻe Sīsū, ʻosi pē ʻene fiemaʻu ke maʻu ivi pea mei he ʻOtua, toe uhu pē ia ki he temipale. Pea ʻi he talanoa naʻe tangutu ʻa Sīsū ʻi he temipale, ʻo tānaki e taha kotoa pē ke akoʻi kinautolu he moʻui. Ko e fehuʻi ia ʻa e ʻaho ko eni. Ko e hā e faʻahinga ako ʻoku ke faʻa fai ki he kakai ʻoku nau hūfia ho loto fale? Ko e hā e faʻahinga ako ʻoku ke fai kiate kinautolu ʻoku nau hūfia ho loto fale? Ko e hā e faʻahinga ako ʻa e faʻahinga niʻihi? Ko e tuai pē hū atu ʻa taha, haʻu ke ta pō lave, laka mai, tangutu hifo hē, mai haʻe taiputi ke ta. Pea hā ko e finemotuʻa ko ena he siasi naʻe meʻa. Naʻe hā ko e finemotuʻa ko ē he kātoanga pēfitei naʻa tau feohi. Naʻe ʻalu ia mo e koloa, ka ke mai ha koloa ke vahevahe mai. Talanoa e ʻaho ko eni, tangutu ʻa Sīsū ʻi he temipale ʻo akoʻi ʻa e fuʻu kakai ko eni. Lolotonga e māfana e ako ʻa Sīsū mo ʻene feinga ke fakamaama e kakai ko eni, kuo tataki atu e fefine ko eni he kau sikalaipe pea mo e kau Fālesi. Ko e folofola ko eni ʻoku mālie ia he mātuʻa ko eni. ʻIkai ke nau ʻunu mai nautolu kia Sīsū ke akoʻi kinautolu. Takamio nautolu fakasio kau feʻauaki ke tataki mai. Hangē ko ia ko e folofola, ko ʻenau feinga ko ē ha meʻa ʻe lava ke puke ai ʻa Sīsū. Mo ha meʻa ʻe lava ke fakahalaiaʻi ʻaki ʻa Sīsū pea mo e ngāue ʻoku ne fai. Ko e kau sikalaipe hangē ko e mou meaʻi, ko e kakai eni ʻoku nau faʻu e lao. Kakai eni ʻoku pehē ko e kau faiako lao kinautolu. Kau sikalaipe, ko kinautolu ia. Ko e kau Fālesi, ko e kakai ʻoku pehē ʻe he folofola, ko e kakai ʻoku nau tauhi e lao. Fakaʻamu pē ke nau tauhi lao. ʻIkai ke toe fiemaʻu ia ke nau mavahe nautolu mei he lao. Kau fakamanatu atu e folofola ʻaho ko eni mo kinautolu ʻoku nau fanongo mai ʻi he ngāueʻa he folofola ʻaho ko eni. Lahi e faʻahinga ʻoku nau tauhi e lao. Nau lau e lao he taimi lahi, ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Fēfē taimi ʻoku tau ngāueʻi ai e lao? Fēfē taimi ʻoku tau moʻui ʻaki ai e lao ʻa e ʻOtua? Naʻa ʻoku poto hotau ngutu he fakamatala, kae hā mai he tōʻonga moʻui ia ʻa e meʻa kehe. ʻO hangē ko e ngaahi malanga naʻa tau fanongo ki ai, ʻoku fiemaʻu maʻu pē ke tatau hotau ngutu pea mo hotau tuhu. Ko e lea ʻoku tau fanongo ai. Fakaʻamu pē, ʻa e taimi kotoa pē ʻoku tau feinga ai ke tau fakamamafaʻi e lao, ke tatau e meʻa ʻoku tau fakamatala mo e meʻa ʻoku tau fai. Pea ko e kakai ko ē naʻa nau tataki mai ai ʻo fai hono talatalaki ko ē kia Sīsū. Kamata punou ʻa Sīsū ki lalo, kamata ke tohi e kelekele. Fai pē fehuʻi mo e talatalaki. Sīsū, ko e fefine ni ko e fefine feʻauaki. ʻIkai ke ngata ai heʻene feʻauaki, ko e fefine ko eni ko e fefine tono tangata. Hangē ko e hūfanga he fakatapu. Pea ko e lao ko ē ʻa Mōsese ki he faʻahinga pehē, fiemaʻu ia ke tolomakaʻi. Ko e mahuʻinga ia ʻi he folofola ko eni he ko e punou ko ē ʻa Sīsū ki lalo he ʻuluaki, naʻe punou ʻo kamata ke tohi. Pea naʻe ʻikai ke tohi ʻa Sīsū ia. Naʻe punou ʻa Sīsū ia ke tohi. ʻOku mahuʻinga maʻu pē he taimi lahi ke tau kiʻi punou ʻo fakakaukau. Ka ʻalu atu ha taha mo hano faingataʻaʻia, mo ha taha ʻoku ʻalu atu ʻo talatalaaki atu ha taha, mo lipooti atu ha taha ʻi he fāmili, pe ko e siasi, pe ko e kaungā fononga. ʻOku mahuʻinga maʻu pē ke te kiʻi punou ʻo kiʻi tatali ki he Laumālie ke ne ʻoatu e tali totonu. Taimi lahi kapau ko au ko e talatalaaki mai ha taha, ʻosi puna au ki ʻolunga. Pe ko e hā pē ha fuʻu papa, lele atu ki he kaungāʻapi. Ko e hā e meʻa naʻe pehē ai mo pehē? Ko e hā e meʻa naʻa mou anga ai ki heʻeku tama? Ko e hā e meʻa naʻa ke haʻu ai ʻo kaihaʻasi ʻeku koloa? Malanga ʻa Sīsū ki ʻolunga, talaange ʻe Sīsū, ʻilonga ia ʻoku ʻataʻatā mei he fefine, fefine feʻauaki ko ē, mei he angahala ko ia, ʻai ʻe koe e maka, tolo koe e maka. ʻOku ou tui ko e Kalisitiane tokolahi, te ke lea atu ha taha ia ke taʻofi ʻosi tolo ia. Ka tai kuo ʻosi puna tuki mai ia mei mui. Ko e natula ia e Kalisitiane. Pea mo e maama ʻoku fai ai e fononga. Manatu ki he kaveinga ʻo e ʻaho ko eni. Ko Sīsū, ko e maama ia ʻo māmani. Mahuʻinga ke tau fakakaukau ange kia kitautolu, ke tau kiʻi fakakaukau. Ē, ko e malanga e faifekau. Naʻe ʻaho ʻe taha naʻa ku ʻita ai, naʻa ku toʻo pē ʻa e fuʻu papa tolongi ʻaki hoku husepāniti. Ko e talanoa atu eni ki he ngaahi uaifi. Pea pehē ki he ngaahi husepāniti, ko e taimi ni ʻoku ne fuʻu pā ʻe ia ʻa e kouʻahe ko ē hono uaifi. Fakakaukau ange pe ko e maama fē ia ʻoku ke fononga ai. Malanga ʻa Sīsū, ʻikai toe ʻi ai ha taha ia toe ʻi he kau tauhi lao. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ia. Ko e fefine ni naʻe fai hono tukuakiʻi ko ia pē ʻoku kei tuʻu pea mo Sīsū. Pea ʻoku tau sio ki ha taha ʻoku monūʻia, ha taha feʻauaki, ha taha angahala, ʻoku haʻu ʻo tuʻu he haʻohaʻonga ʻa Sīsū ke ne tala ko e angahala ia ʻi hono ʻahe. Sio ki he monūʻia e fefine. Tau sio ki he monūʻia e fefine. Lahi e kau angahala ia he fonongaʻanga, ʻikai ke nau fie haʻu nautolu kia Sīsū. Telia naʻa ʻilo ai hono hisitōlia. Fefine ko eni, tuʻu pē ia he haʻohaʻonga ʻa Sīsū. Pea ko hono monūʻia ia, tō e folofola ʻa Sīsū. Fefine, ko e hā ha taha ia te ne fakamāuʻi koe? Tali ʻe he fefine, ʻEiki, ʻikai. Tō e folofola ʻa Sīsū ki he fefine, pea ʻalu ā koe. ʻAlu ā koe, heʻikai ke fakamāuʻi koe. ʻAlu ā, ʻoua te ke toe angahala. Fēfē ʻa ʻetau fononga? Fēfē ʻetau moʻui fakafāmili? Fēfē ʻetau moʻui fakafoʻituitui? Naʻa tau nofo ke tau fesiosiofaki, ke tau hanga ʻo talatalaaki e kaungā fononga. Kae ʻosi ko ia ʻoku ke moʻua ʻi he angahala. Taimi lahi, tau puke mai e kau pani ʻa e ʻEiki ʻo fokotuʻu ʻi hotau haʻohaʻonga, ʻi he lotolotonga ʻo hotau fāmili, ke te talatalaaki ʻa e kau pani ʻa e ʻEiki. Ko e fāmili ʻoku ʻoatu he pō ni ko eni, kaungā Kalisitiane. Ka ʻi ai ha taha ko e pani pea ui ʻe he ʻEiki, ʻoku fiemaʻu ke tau fakaala, pea ʻoku fiemaʻu ke tau fakaʻapaʻapaʻi. He ko e kau pani ʻa e ʻOtua. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻo ʻene moʻui, ka ʻoku fiemaʻu ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau hanga ai ʻo tuku hifo ʻa kinautolu kotoa pē kuo ui ʻe he ʻEiki. Kakai ko eni ko e kakai ia naʻa nau ʻilo ki he folofola. Nau ʻunu mai nautolu. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau fakatahataha ai he ʻEiki, ke tau ngāue ki he ʻEiki. Toe hū mai e fili ia, hū mai Sētane ia. Hū mai Sētane ia ʻo fakafou mai ʻi ha taha ke ne talatalaaki mai, tala mai koe, Tokotaha ko ē ʻoku ʻikai ke pehē ia mo pehē. Tala atu e ngaahi fatongia ia, puke ia. Tala atu e kavenga ia ʻa e siasi, tala mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ia. Kae ʻasi ia he koniseti, puli lahi ia he koniseti. Folofola mahuʻinga e ʻaho ko eni, ʻoku fiemaʻu ke tau fanongo ki ai. ʻI he veesi malanga e ʻaho ko eni, ko e feinga eni ʻa Sīsū ke fakamahino ki he kakai ko eni, ki he taha kotoa pē naʻe ʻi he temipale, ʻa e mahuʻinga ke nau ʻilo ko ia ko e maama ia. Ko e hangē ko e kaveinga e ʻaho ko eni, ko Sīsū ko e maama ia ʻo māmani. Pea ko e natula ko ē e ngāue ʻa Sīsū naʻa ne fai, ʻene akoʻi e kakai ko eni, ko e fakaʻamu ke tau ʻosi mahinoʻi pē maama. Hangē ko ē ʻoku meʻa mai ki ai. Maama ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻi ʻapi ko e maama ia. Ka ko e maama fakalaumālie ʻoku feinga mai ai ʻa Sīsū ia he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ko e feinga ʻa Sīsū ke mahinoʻi ʻe he ʻatamai pea mo e loto ʻo e tangata ʻa e ngaahi meʻa fakalaumālie mo e ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻo e tangata. Pea ko e taimi ko ē ʻe maʻu ai ʻe he tangata ʻa e moʻoni ko ia, pea ʻiloʻi leva ʻe he tangata e foʻi meʻa ʻe ua ko eni. ʻUluaki, ko ʻene ʻiloʻi ʻa e lahi ʻo e angahala ʻoku ʻiate ia. Pea ko hono ua, ko ʻene ʻiloʻi e lahi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻana. So ko e maama ia ʻoku feinga mai ʻa Sīsū ki ai he ʻaho ko eni. Ko e maama ia ʻoku fakaʻamu ʻa Sīsū ke mahinoʻi ʻe he Kalisitiane kotoa pē. Fakalahi taimi lahi ʻetau takitaha pole pē he maama ʻaʻana. Haʻu e tama ia ʻo tala mai, mou muimui mai ʻiate au, ko e maama au. Naʻe lava ʻeku mataʻitohi ʻaʻaku ko e hā, ko e hā, ko e hā. Haʻu pē tama ia ʻo koloaʻia. Tala mai mou muimui mai ʻiate au, ko e maama eni. Pea ʻoku lahi e faʻahinga ʻe niʻihi, nau siʻi afe pē kinautolu he founga ko ia. Ko e ongoʻi pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi tola kita ke ʻutu atu ʻete meʻalele. Fou mai pē ha fuʻu tama kona ʻo tala mai he, kiʻi 100 ena, ʻutu atu meʻalele. Haʻu koe ke ta laka tau ki hē ʻo ʻai kiʻi puha ko ē. Ko e faʻahinga ni ʻoku ʻikai ke toe tatali. ʻIo, tali mai koe ke ta ʻalu taua. Tā ko e meʻa eni. Ko e fakamālō lahi ki he fānau, koeʻuhi ko e skit naʻa nau fai ko eni. Ko e talanoa ia pea ko e folofola ia ʻo e ʻaho ko eni. Taimi lahi ʻoku faʻa kaila mai ʻa Sētane he fononga. Haʻu ʻa Sētane mo ʻene ngaahi fuʻu maama ʻaʻana. Uki ʻaki ʻene faʻahinga ai. Faʻahinga ko eni hangē ko e fanongo, ko e fakamālō lahi kia Mele. Mele Fusituʻa. Fanongo he lea ko ē naʻe tali ko ē Mele. ʻIo, te u ʻalu atu au, te u liʻaki au e fānau. Ka u ʻalu atu au ia ke tau ʻalu, talu e fakaʻamu ke u sio ʻi Hauaiʻi, tuku ke u ʻalu atu au ka liʻaki e fānau. Hoko ko e fakatamaki, ko e lea ko ē naʻa ku fanongo ki ai, fakaʻofa e fānau. Ē? ʻOku faʻa pehē foki e taimi ʻoku tau heka he vaka ʻo e siasi. Taimi lahi ko ʻetau sio pē tautolu ko ē ʻoku kiʻi matamatalelei mai ha taha ia pe ko ha siasi ʻa taha. Oi, faifekau, kātaki. Te u hiki au ki he siasi ko ē. Te u feinga au ki he siasi ko ē he ʻoku ou ʻilo au ia ʻoku nau faʻa tokoni mai nautolu kiate au. Ko e tala atu he ʻaho ko eni, nofo maʻu pē he siasi ko ē ʻoku ke ʻi ai. Mo ha taha pē ʻoku fanongo mai ki he malanga ʻaho ko eni, ko fē ha siasi ʻoku ke ngāue ai, nofo maʻu he siasi ko ia. Ko e ʻOtua ʻoku ulo maʻu pē ia ʻi he tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Ko kitautolu pē ʻoku tau kei fetakai he kumi holo, ka se ni kuo aʻu ko e fuʻu meʻa hulu ia mo e ngaahi fuʻu maama, ʻikai pē ke ulo ia ke ne tala e meʻa ko ē ʻoku ʻi ai. Kei tuʻu ulu takai holo pē ia. Ē? Kei ʻuhu holo pē ia he kaungāʻapi ko e lau. Ko e meʻa ʻoku fiefia ko ʻetau kiʻi funga vaka, ko e lau ʻo peseti ʻe 70. Ko e holo ia mei he 80 ki he 70. Ko e ngaahi ko e ʻōlita ia ko eni, ko e ʻōlita ʻe tukulolo, pea fiemaʻu ke tau tukulolo, pea ke tau lea moʻoni he folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo he malanga, malanga ʻoku faʻa fanongo ai, fakafetaʻi lahi ko ʻetau kiʻi siasi, haohaoa pē ia he ngutu lau mo e meʻa. Ko e tala atu e moʻoni ʻa e ʻEiki. Tau lea ʻaki e moʻoni. Pea ko e fakapēseti ko ē ki hotau funga vaka, ʻoku holo mei he 80 ki he 70. Ka ko e fakaʻamu ia, ke ʻoua naʻa naʻa nofo he 70. Holo pē ia ʻo ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe angahala. ʻĒmeni? Tau ʻapasipasi ki he ʻEiki. Pea ʻi he tohi ko ia ʻa Sione vahe 1 veesi 4 ki he 9. Ko e taimi naʻe haʻu ai ʻa Sione, naʻe haʻu ʻa Sione ke ne tala e maama. Ke ne fakahā ʻe Sione, ko e maama ia ʻe toki haʻu, ko e maama ia ʻo māmani. Fai foki e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau faʻa muʻa ke tala ha fekau. Ko ʻetau pehē atu tautolu ko e ngalingali te te hā kita, te te māʻolunga kita ai, ʻai ai pē kita ia ai. Ē? ʻE toki haʻu e tokotaha ia naʻe ʻuhinga ai ko e fekau. Kuo te ʻosi ʻalu kita mo e kato ʻumu pe ko e hā e meʻa ko ia. Toki haʻu e motuʻa ia ko ē naʻe ʻuhinga ʻete muʻa ko e tala. Kuo te ʻosi fononga atu kita ia. Tala ʻe Sione, ko e tokotaha ia ʻoku toki haʻu, ko e maama ia ʻo māmani. Pea pehē leva ʻe Sīsū ia, ʻi he folofola, ʻi he Sione vahe 9 veesi 5. Ka u ka ʻi māmani, ko e maama ʻo māmani. Haleluia. Tau ʻapasipasi ki he ʻEiki. Kamata ke tau ʻilo he ʻaho ni. Tā ko e fanga kiʻi maama ko ē ʻoku tau faʻa pipiki ai. Tā ko e ʻikai ko e maama ia. Ē? Taimi lahi ko ʻetau fefetakai pē, pukepuke pē kiʻi maama ko ē hotau kiʻi fāmili. ʻOhovale pē ʻoku tau hila holo ki he tafaʻaki, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻatokoni ia he tēpile. Pea tau pehē leva, mani. Kiʻi siasi loi moʻoni, te ke usia kiʻi siasi māʻulalo. Ko e lotu ē mei Sānuali ki Tīsema ʻoku kei masiva pē au. Fiemaʻu ke ke pukepuke pē maama ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hangē ko e fakalotolahi ʻoku tau fanongo ki ai, ko Sīsū ʻoku tuʻu tafaʻaki pē ia. Ko e maama ia. Ko e ʻaho hoʻo tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui ko e maama ia kiate koe, pea ʻoku ou tala atu. ʻE hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakakakato e ngaahi meʻa kotoa pē. Te ne hanga ʻo huluhulu e hala, ke ke lue ai. Te ne hanga ʻo fakamahino kiate koe, ko e feituʻu ko ena ʻoku hanga ki ai ho vaʻe, ʻoku ʻikai ko e feituʻu ia. Neongo e ngaahi faingataʻa, ko e taimi lahi ʻoku ou fanongo ʻi he ngaahi talanoa ʻoku pehē. Ko e taimi ʻoku mahakiʻi hotau sino, ko e tautea ia ʻa e ʻOtua. Ko e tautea kitautolu ʻe he ʻOtua heʻetau fai angahala. Kapau naʻa mou fanongo ʻi he folofola naʻe tataki ʻe heʻetau praise and worship he ʻaho ko eni. Ko e tokotaha kui, naʻe fanauʻi pē ia ʻoku kui. Pea kapau te tau tuhu naʻe angahala, ko e meʻa ena ʻe fakaʻeke ko ē kia Sīsū. Ko e motuʻa ʻoku angahala pe ko ʻene faʻē, pe ko ʻene tamai. Ko e taimi lahi ʻetau fononga ʻi he maama ʻoku tau pipiki ai. Ko ʻene ʻi ai pē ha taha ia ʻoku mahakiʻi ʻo tala, ko e angahala ena, ʻatunga ia hoʻo angahala. Ē? Ko e ʻatunga ia fielau he ʻoku hā mo hā. Tala mai he folofola ia ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke tau tuʻu tautolu ko e fai fakamaau. Lahi e kau fai fakamaau ia he kuonga ko eni, kuonga fakaʻosi ko eni. Pea ʻoku ʻalu atu eni e fai fakamaau ia, toe hanga mai e kāingalotu ia ke fakamaauʻi e kau faifekau. Ka ʻoku ʻikai ke loi, ke toe loi e folofola ia ko eni. Ka ko e taimi ʻoku tau ʻunu mai ki he ʻEiki ko ʻetau fakaʻamu ke tau maʻu e maama. Pea ko e taimi ʻoku tau maʻu ai e maama, pea ʻoku fiemaʻu ia ke ulo. Ko e ʻaonga e maama ke ulo. ʻOku ʻi ai e faʻahinga tokolahi, kau Kalisitiane tokolahi, ʻoku nau ʻosi pukepuke fuʻu maama fakaʻofoʻofa ʻi heʻenau moʻui. Ka ʻoku toe pē ia ke fakamoʻui ke ulo. Ē? Pea ko e pole ia ʻa e malanga ia ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku fiemaʻu ia ke ʻai ke ulo. Ē? Telia naʻa ke mafasia pē hono pukepuke maama ʻoku ʻiate koe, pea ke pōlio hifo ai pē koe ia. Mo e hoko e ui ʻa e ʻOtua kiate koe, pea ke ʻilo ai pē koe ho ikuʻanga. Talaange ki he tama hono tafaʻaki, fēfē ulo hoʻo maama? ʻIo, tau pasipasi mai ki. ʻOku ʻi ai e maama ia ʻe tokolahi ʻoku anga pehē ni. Kuo ʻosi ulo lelei, ka ko e meʻa ko ʻene kohu. Ē? Talaange ki he tama hono tafaʻaki, faʻa kohu hoʻo maama? Fanongo lelei ki he folofola ko eni. Pehē ʻe Sione vahe 12, veesi 35. Pehē ʻe Sīsū, ʻoku toe siʻi e taimi ʻe ʻi homou lotolotonga e maama, Ka mou lalaka he maama telia naʻa lapasi kimoutolu he poʻuli. Sai. Talamai ʻe Sīsū toe siʻi pē ʻi hotau lotolotonga maama. Pea telia naʻa lapasi kitautolu he poʻuli. Faʻa taimi lahi tau nofo tautolu lapasi he poʻuli. Ē? Faʻahinga ʻe ko e poʻuli ko e angahala ia. Ē? Ko e feʻauaki pe ko e loi pe ko e kākā pe ko e hā fua. Ko e taimi lahi ʻikai ke ha poʻuli ʻa lapasi tautolu, ko tautolu ʻe tau tuʻu atu. Lapasi. Ka mou ʻilo ʻa Sētane, ʻosi mateuteu pē ʻa Sētane. Ē? Ko mālie foʻi lea ko eni ngāueʻaki he folofola ʻa Sīsū, foʻi lea ko ē ko e lapasi. Ko e lapasi ʻoku faʻa angamaheni ki ai e faifekau ko ē youth, taimi ko ē nau faʻa fuhu ai. Ē? ʻOku ngāueʻaki ha faʻahinga ko ē ʻoku meimei vale ko ē he fuhu. ʻO vale pē kuo tuki ia. Ē? ʻO vale pē kuo tuki ta ko e tama ia heʻenau tafaʻaki kae tuki ia. Ē? Pehē ʻe Sīsū he folofola ko eni, telia naʻa lapasi kimoutolu he poʻuli. Mou ʻilo ʻa Sētane, ʻoku ou tala atu he ʻaho ko eni, ʻosi mateuteu ʻa Sētane. Ko hoʻo lue holo pē ko ē loto sōpingi, tataha ʻe Sētane ho nima, kaihaʻasi ʻe koe e meʻa ko ē he loto sōpingi. Lolotonga pē hoʻo fononga holo ho kaungāʻapi, ʻe vati he ʻapi ʻo hai mo hai, ʻai ʻe Sētane ho ngutu, lauʻi atu e finemotuʻa ko ē, tuku hifo e finemotuʻa ko ē. Tuku hifo e kau faifekau pea ko e siasi. Pea mou ʻilo ʻa Sētane, ʻoku toe poto ʻa Sētane he tukiua. Ē? Ko ʻene pehē atu ʻa Sētane, pato ho nima, pato ho ngutu, hoʻo ala pē ko ē ki he meʻa ʻo e kaungāʻapi, pe ko e kaihaʻasi ha koloa ha taha pe ha meʻatokoni, faʻo ki ho ngutu ʻo lamulamu ai pē pea ke lue. Tala ko e meʻa ʻa e faʻētangata. Naʻa ku toki lau ʻi he uike kuo ʻosi he newspaper. Ko e tolongi ʻaki he tuongaʻane tuofefine e fuʻu hele ʻi Tonga. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaaʻu atu ʻa e folofola ʻaho ko eni ki he Tonga kotoa pē ʻoku nau meʻa mai, ʻoku nau fanongo mai he malanga ʻo e ʻaho ko eni. Talamai he folofola he kuonga fakaʻosi ko eni ʻe tuʻu e fāmili ia ki he fāmili. ʻE tuʻu e siasi ki he siasi. ʻE tuʻu e puleʻanga ki he puleʻanga. Ka ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko hoʻo maʻu ko ē ʻa Sīsū ke hoko ko e maama ki hoʻo fononga, ko e ʻataʻatā ki he palopalema ʻo e fononga. Sio ki he mahuʻinga ke tau ʻilo ʻa e maama. Faʻa taimi lahi tau pehē, ka faʻa ʻai e lea ko eni, tangata, kiʻi maama atu ʻa koe. Ka ʻoku faʻa ʻai ange ki hoku hoa. Ko e tala. Ko e taimi ʻoku ou ʻita atu ai pea ke maama mai koe. Pea ke ʻita mai pea u maama atu au. Fakapoʻuli mai koe, fakapoʻuli atu au. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ko e poʻuli. Ē? Faʻahinga ni tala mai ko e maama. Ko e maama ia ʻa Sētane. Ē? Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau fanongo ki he folofola. Mahuʻinga ke tau mateuteu. Mahuʻinga ke tau mateuteu. Ko e folofola mahuʻinga ʻaupito e ʻaho ko eni, kaungā Kalisitiane. Siʻi feinga mai ʻa Sīsū ke ne fakamoʻoni mai kiate kitautolu ko ia e maama. Faʻa taimi lahi tau hoko ko e maama ʻi he fononga. Ko tautolu ʻoku hoko ha palopalema, ha ongo tamaioʻeiki. Ko e taimi ko ē ʻoku te ʻalu atu ai ʻo pukepuke kinaua, ko e maama ia. Ko e maama ia ʻoku feinga mai ki ai ʻa Sīsū. Ka ko e taimi lahi ko ē te ʻalu atu pē ko ē ʻoku fuhu ko ē ha ongo mātuʻa, te fakasiosio kita, kapau ko kita ko e ongo mātuʻa, ko e ongo mātuʻa, ko e hila pē kita ko ē ko e mali, ʻalu kita kau mo e ongo mātuʻa. ʻOku ou fakaʻamu ke tala atu e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻOua naʻa ke hoko ko e fai fakamaau. Ko Sīsū ē naʻe folofola Sīsū ki he fefine, fefine, ʻikai ke u fakamāuʻi au koe. Kapau ko Sīsū ē ko e maama ia ʻoku folofola mai ʻoku ʻikai ke fai fakamaau, ko e hā e meʻa ʻoku tau fai fakamaau ai? Tuku ʻetau fai fakamaau ʻatautolu ia ʻoku ʻikai ke totonu ia. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tala he siasi, ko hotau fatongia ke tau fakaongoongo ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga e fonongaʻanga, mahuʻinga ke tau talangofua. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ngatūtū ai e siasi, pea ko e meʻa ʻoku ngatūtū ai e ngaahi fāmili, ko e tatafusi ko ē ʻene maama pe ko hai ʻoku ulo lahi. Ē? Tala mai e siasi ko ē ko e maama eni. Talamai ʻe he siasi ko ē, ko e maama ē. Kau fakamoʻoni atu ki hotau siasi. Ko hotau siasi naʻe fokotuʻu pea naʻe ʻave ki langi, ʻo tuku ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne tataki kitautolu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, tau fakaongo ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku hangē ko e tataki naʻe fai ʻe hoku hoa he ʻaho ko eni. He ʻikai ke u maau ia ke u fakamatala ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai e maama ʻo ʻeku moʻui. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u ʻave he ngāue ke fanongo mai e faifekau kotoa pē, mo e taha kotoa pē ʻoku fakamoʻoni mate maʻa e ʻOtua. Ko au ko e angahala. Ko e fai ngāue ʻa e ʻOtua, ko e tangata angahala. Ka mei he ʻaho naʻe pole ʻeku moʻui, naʻe ui ai au ki he fatongia ko eni, pea u nofo ai ʻo sio ki he hala naʻa ku haʻu ai, pea mo e maama naʻa ku pipiki ai. Naʻa ku ʻalu he māmani ko eni ko e tangata feʻauaki. Ko e tangata naʻa ku ʻalu he māmani ke feʻauaki ʻa e fiemaʻu ʻa e moka. Taimi naʻe ala mai e ʻEiki kiate au ʻo talaange, ʻoku ou fakamālō atu. ʻOku ou fakamālō atu hoʻo tali. ʻOku ou fakamālō atu hoʻo ʻofaʻi au ke u haʻu ʻo tuʻu ʻo fai hoʻo ngāue. Naʻe ʻikai ke u maau ke u tala ki he taha kotoa pē ʻa e moʻui ʻoku ʻiate au. Taimi lahi ʻeku fononga atu fetaulaki mo e fanga tehina, fanga tuofefine, naʻa mo e fāmili, naʻa nau pehē mai, ko e faifekau e tangata ʻoku māʻolunga. Pea talaange, tokoua, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAmusia koe ke fanongo. Ko au hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe tānaki mai hoʻo fakamaauʻi. ʻOku ne ʻomi e fatongia ko eni kiate au ke fakalahi e fakamaauʻi ʻaho fakamoʻui. Kaungā Kalisitiane, ʻoua te tau maau ke tau tala ki he ʻOtua ko e angahala kitautolu. Kapau ʻoku ke fie moʻui lea kia Sīsū, talaange ki ai ho loto. Talaange ki ai hoʻo fiemaʻu. He ʻoku talamai ʻe he kaveinga ʻo e ʻaho ko eni, ko Sīsū ko e maama ʻo māmani. Te ne huhulu ho hala, te ne taki tonu koe ki he monūʻia. Kaungā Kalisitiane ʻaho ko eni, ko e fehuʻi ʻo e malanga ia ʻi he efiafi ko eni. ʻOku fēfē e maama ʻoku ke ngāueʻaki he ngaahi ʻaho ni? ʻOku fēfē e maama ʻoku ke muimui ai he kuonga fakaʻosi mai? ʻI ai nai ha taimi ʻoku ke fakakaukau ke kumi ʻaki ha maama moʻoni? ʻOku ʻi ai nai ha taimi ʻoku ke fakakaukau, tuku ange ʻo ʻalu kia Sīsū, he ko e maama ia. Fēfē ke u fokotuʻu atu he efiafi ni, tau fili muʻa ʻa Sīsū ke hoko ko e maama ia ʻa kitautolu. Pea ko e pole ia ʻo e moʻui he ʻaho ko eni. Ko e pole ia he efiafi ko eni. ʻIlonga ia ʻoku ne fiemaʻu ʻa Sīsū ko e maama ia ki heʻene moʻui. Pea ne meʻa mai ki muʻa. ʻOua naʻa ke haʻu ki muʻa ni ko haʻo fakakaukau. Fakapapauʻi hoʻo moʻui he ʻaho ko eni. Mo ia kotoa pē ʻoku meʻa mai he malanga he ʻaho ko eni. Fakaʻatā pē ho loto. Pea talaange, Sīsū, lahi e ngaahi feohiʻanga faka-Kalisitiane ʻoku ou hū holo ai. ʻOku ou fekumi ki he maama. Ka ʻoku ʻomi e malanga he ʻaho ko eni. Ka ko ʻeku fononga holo pē au mo e maama. Ka ʻoku ʻikai ke u fakaʻatā ke u tali e maama kiate au. Ko e pole ia he ʻaho ko eni. ʻOua te ke hanga fakamahuʻingaʻi ho taimi. ʻOua te ke hanga fakamahuʻingaʻi ho taimi. Kuonga fakaʻosi ko eni. ʻOku ʻikai ko e angahala ko e meʻa ia ʻoku nofo ʻi hoʻo moʻui. Ka ko e ngāue ʻa Sētane ʻoku fai kiate koe. Ke ne taʻofi koe. Telia naʻa ke aʻu ki he maama ʻo e moʻui. Hangē ko e kuonga fakaʻosi ʻo e malanga ʻo e efiafi ko eni. Pehē ʻe Sīsū ʻi heʻene folofola, ko ia ʻe muimui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fononga ʻi he poʻuli, ka te ne maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. Kaungā Kalisitiane he ʻaho ko eni, ko e pole ia he ʻaho ko eni. Ke fiemaʻu e moʻui, ko Sīsū. Pea ke fiemaʻu ke ulu ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui, ko ʻene faingamālie maʻa. Meʻa mai ki muʻa ni. Kapau ʻoku ke feʻauaki koe, ʻoua naʻa ke mā he haʻu ʻo tuʻu he ʻaoʻaonga ʻo e ʻEiki. Ke tau kole ki he ʻEiki ke ne taʻaki koe. Ke ne taʻaki koe mei he vanu ʻo e angahala. Ke ke hoko ko e meʻangāue ʻa Sīsū. Ke ke hoko ko e meʻangāue ʻa e ʻOtua. He toenga hoʻo moʻui. ʻIlonga koe ʻoku ke mahaki fakasino, ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ke ke fepaki pea mo e faingataʻa. Ka ko e taha ia e ako ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻau. Ke ke hoko ko e tamaioʻeiki pe ko e kaunanga ʻoku fai hono finangalo. Ko e ui ia ʻa e malanga he ʻaho ko eni ki he Kalisitiane kotoa pē, ki he taha kotoa pē ʻoku fononga ki he ʻEiki. Ko ʻetau moʻui ʻoku ʻi he ʻaofinima ia ʻo e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e mahaki fakaesino. ʻOku ʻikai ko e fusimoʻomo. ʻOku ʻikai ko e masiva. Ko e meʻa ia ʻoku finangalo e ʻOtua ke feʻao pea mo hoʻo moʻui. He ko e koloa pea mo e tāpuaki kotoa pē ʻoku ʻi he ʻaofinima ia ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko e fehuʻi naʻe fai ʻe Sīsū ki he fefine feʻauaki. Talaange, fefine, kuo faʻa kinautolu naʻa nau taki mai koe. ʻOku ʻikai ke nau tuʻu ke fakamaau koe. Ko e tāpuaki ia ʻo e ʻaho ko eni. ʻAve hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki. Tuku ʻa Sīsū ke hoko ko e maama ki hoʻo fononga. Tuku ʻa Sīsū ke ne hoko ko e tūhulu ki hoʻo fononga. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo palopalema fakafāmili, ʻa e husepāniti pea mo e uaifi, ʻa e mātuʻa pea mo e fānau, nautolu ʻoku nau meʻa mai he malanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne malava ke ne solova e palopalema ko ia. Ko Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻAmanaki ke tau fakamanatu, māhina ʻoku hanga mai, ʻa e meʻaʻofa fungani ko ia. Ko e meʻaʻofa ko ia ʻe ʻikai ke toe maʻu ia ʻe ha taha. ʻIkai ke lava ia ʻe ha taha ʻo fai e ʻofa ko ia. Sīsū tokotaha. Ko e maama ia ko eni ki he ʻaho ko eni. Fiemaʻu ke tau tali Sīsū ko e maama ia ki he fononga. Ke hoko ʻa Sīsū ke taki kitautolu, pea mo e ngāue ʻoku tau fai. Nautolu kotoa pē ʻoku mahaki ʻi he fakasino. Naʻa tuʻu ʻi hotau haohaoa he ʻaho ko eni pea mo koe ʻoku meʻa mai mei ʻapi. Faingataʻaʻia. Pea kupu ho sino. Ko e fakalotolahi ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai te u fai fakamoʻui au. Mole ke mamaʻo. Ko e huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi naʻe pekia ʻi he funga kolosi, te ne fai ho fakamoʻui. Fakaʻatā ho loto. Fakaʻatā ho loto ki he ʻEiki. Ke ne ala mai ki hoʻo moʻui. Ke ne fakakakato e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko. Fai lotu ko eni maʻa kimoutolu. ʻOku fakaafeʻi faifekau tokoni ke ne fakakakato ʻetau lotu fakaʻosi. Tamai, mau fakafetaʻi atu kiate koe he efiafi ko eni. ʻOku fakamahino kiate kimautolu he ʻaho ko eni, ko Sīsū ko e maama ia ʻo māmani. Pea ko e maama ia ʻoku mau fakaʻamu he ʻaho kotoa pē mau moʻui ke mau fononga ai. Pea mei he fononga mei taimi ki ʻitāniti. Ko e maama ia ʻoku mau fekumi ki ai. ʻI he ʻaho ni ʻoku ke fakamanatu mai kiate kimautolu. ʻOku fiemaʻu mahinoʻi ko Sīsū ko e maama ia. Mau kau fakataha mo kinautolu ʻoku tuʻu ʻi homau haohaoa, ngaahi mahaki fakaesino. ʻAtamai pea pehē ki he laumālie. Faingataʻaʻia, fakafāmili, palopalema, husepāniti pea mo e uaifi. Pea pehē ki he fānau, mau kau fakataha, ʻOtua. ʻIkai te mau malava pē. Ka ʻi hoʻo palōmesi, ʻikai ha meʻa te mau kole. Te mau kole ʻi ho huafa. ʻOtua, ʻi ho huafa. Huafa fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Taki e ngaahi mahaki fakaesino kotoa pē ʻi ho huafa Sīsū. Kinautolu ʻoku nau nofo ʻi he feʻauaki. Kinautolu ʻoku nau nofo ʻi he lusa ʻo e moʻui, ʻOtua, mau lotu ki he Laumālie ʻo koe. Fakahinohino kiate kinautolu. Ko e hala ki he moʻui, ko e maʻu ʻa e ʻAfiona. ʻAlofa mai Sīsū. ʻAlofa mai. Fakatāpuekina kinautolu. ʻAlofa mai Sīsū. ʻApā Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe. Ko ia kuo tuku ke mau ikuna e feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni. Mau fakamālō kiate koe ʻOtua, ʻoku mau ʻilo naʻe tataki ʻe ho Laumālie e feohi naʻa mau fai. Mau ʻunu mai he efiafi ko eni ʻOtua, ʻo tangutu ʻo fanongo ki hoʻo folofola. Pea mau kai mo inu mei ai ʻOtua, pea mau fakafetaʻi he efiafi ko eni. Mau ʻilo ko e fokotuʻutuʻu ia pea mo e tataki ʻa e ʻAfio. ʻOtua ē, mau hanga atu kiate koe ke faka folofola he efiafi ko eni. ʻO kole kiate koe ʻOtua fakaʻaonga muʻa ia ki ho siasi. Tuku ʻOtua ke hoko ia ko ha meʻa ke ako ai ʻenau moʻui ke nau liukava ʻi he fononga pea mo e moʻui ʻoku nau fai. ʻOtua mau hanga atu kiate koe. Tuku ke ulo atu hoʻo maama hangē ko e folofola he efiafi ko eni. Ke maamangia ai ʻa e ngaahi loto fale ʻoku poʻulia. ʻA e ngaahi loto kotoa pē ʻoku poʻulia, ʻe ʻOtua mau kole kiate koe ke aʻu atu hoʻo fai fakamoʻui ia. ʻOtua ē, mau hanga atu kiate koe, fai tāpuekina mai ho siasi pea mo e koloa folofola he efiafi ko eni. Tuku mai ʻOtua ke hoko ia ko e kāpasa pea mo e tūhulu ki he fononga ʻoku mau fai. ʻOtua ē, mau hanga atu kiate koe ʻa ho sevāniti pea mo e koloa folofola he efiafi ko eni ʻOtua. Mau kole kiate koe fakatau malingi mai ha tāpuaki pea mo ha ivi ʻoku lahi. Ke hoko mai ko e fua fatongia pea mo e fononga ʻoku ne fai. ʻOtua mau hanga atu kiate koe he efiafi ko eni. Fai tāpuekina ia kaeʻumaʻā hono kiʻi fāmili ʻOtua pea mo e folofola he efiafi ko eni. Mau kole ho Laumālie ke ke fakafoki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono ʻaiʻanga kātoa. ʻA e ngaahi taimi kotoa pē naʻe fakamole ke ngāue ko e teuteu e koloa folofola he efiafi ko eni ʻOtua. Mau kole kiate koe ke kau ai ʻa ho ʻAfio. Tamai ē, mau hanga atu kiate koe ʻilonga ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mau aʻusia heʻemau lotu vaivai. Fakakakato lotu mai ho Laumālie. Mau kole kātoa ngaahi meʻa ni huafa ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ke nofo loto ai hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu ʻo nā hili, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.